Hei, mina olen Ariadne ja täna selgitame välja, kas kruvib või ei kruvi. Seda ma tean. See on Renate, aga see ei kruvi. Ma lihtsalt isiklikult ei kuula Renatet, nii et see ei ole nagu minu täpselt selline muusikmaitse. Ma korra kuulasin seda sellepärast, et Vadeval on ka Ping Pong Party lugu ja siis ma huvi pärast kuulasin Renate seda lugu ka. Aga see Renate ei ole isiklikult see artist, keda ma kuulaksin. Ei kruvi. Kruvib. See on Lenna ja Nublu. See mulle meeldib. Muidugi ma oleks tahtnud, et Nublu oleks natuke rohkem selles loos olnud. Et see oleks rohkem siuke nagu ühine laul, mitte nagu võib-olla featuring Nublu. Ma arvan, et see, et Nublu enda identiteeti niimoodi varjab. See on päris lahe, sellepärast, et Eestis ma ei kujuta ette, kes praegu nagu üldse oleks niimoodi teinud 5+ selle eest. Poiss saab rahulikult käia poes ja jäätist osta ja keegi ei tunne teda ära. Mulle meeldib, et see on selline natukene rockilikum alguses ja nagu Lenna uus suund minu arust on super. Nii et see 101% kruvib. Ma olen reaalselt, kuidas ma ei saa aru, mis lugu see on. See on mingi SoundCloudi räppar, ma ei ole üldse kindel. See on see. Ma tean seda. See on see lugu, mis Genkaga koos on. Ei ole või? Mis mõttes? Kõik asjad nagu kaovad ära mingi. See on see rahapesu karu. Ma ei saa mitte midagi aru, ma ei tea reaalselt seda lugu. See on nii tuttav, ma olen kindlalt kuulnud seda kusagilt. 4 päeva tagasi välja tulnud. On ka või? Nii piinlik, sest et see on üldse Juhani häälega. Me korra Martiga kuulasime seda ja nagu ma ei saanud üldse aru, et see on nagu Juhani häälega. Või nagu... Aga see on kruvib, mulle meeldib. Ikka mõnus vibe on sellel. Aga ma ei taha enam nii tunda. Ma natuke kuulan enne, kui ma midagi ütlen. Sest ma jälle ei tea artisti. Aga kes seda esitab? On või? Ma olen kusagil kuulnud seda laulu kindlalt enne. Ma arvan, nende rulli nagu käris kõvasti rohkem. See kuidagi, seda on väga-väga raske ületada. Nii et pigem see laul ei kruvi. Hullume pimeduses võtta. Ma ei ole Eesti muusikaga vist üldse kursis, mul on siuke tunne. Kõik on mingi, kes seda esitab? Mulle meeldib. See kruvib. See on täpselt siuke sügisõhtusse niimoodi joota kakaot kodus ja õues vihma sajab ja siis kuulad seda kodus. Mulle meeldib, et ta on eesti keeles. Sellepärast see on nagu... Võib-olla eestikeelse muusikaga on Eesti rahval nagu kergem samastuda. See mulle meeldib. Kruvib. Okei, rohkem kruvib. Bass tuli sisse ja siis mul on nagu kohe See on kindel kruvib. See on see laul, mis meil Martiga on nagu kogu aeg repiidi peal kodus. Sest et kui sa reaalselt korra kuuled seda, siis see vaheosa jääb niimoodi kummitama. Ja ma ütles sellepärast mitte, et Mai on mu parim sõbranna, vaid see lihtsalt jääbki kummitama. See on mu sinine tõde, sinisilmselt siniselt põled. See on 101% kruvib. Kõigil soovitan, kuulake ka repiidi peal. Väga tuttav algus on. Miks ei mäleta sest mitte midagi? See on Genka ja Sipelga 14. Oli vist jah, ma SoundCloud räpparitest pluss midagi ei tea. No ma ise ei kuula neid niimoodi, aga see lugu mulle väga meeldib. Eestlased on võib-olla väga kuidagi räpilembeliseks läinud. Mina isiklikult ei ole kunagi olnud väga suur räpi austaja. Küll aga nüüd kuidagi see räpimaastik nagu nii palju uusi artiste on tulnud. See on väga kihvti minu arust, just et on selline vaheldusrikas
hooaeg hetkel nagu Eesti muusikamaastikul, et ei ole ainult nagu laulja, vaid on ikkagi ka nagu räpparid, aga ka palju tunnustust saanud viimasel ajal. Mul nagu hästi meeldib see mõte ka seal taga, et on nagu 2 räpi poolt nagu kokku toodud. Sai kokku nii-öelda uue põlvkonna räppar vanakooli räppariga. See on lahe, see kruib. Get up, get up, get up, get up on my feet. Kes esitab seda? On ka või? Nüüd tuli just uus album välja ka. Mulle see kruib. Mulle meeldib see. See on kuidagi siuke... Ta ei ole nagu otseselt väga tempokas, aga mulle meeldib Rainer Hääle hästi. Ma arvan, et neid avastamata artiste tegelikult Eestis on päris mitmeid. Kindlasti on lahe ka, kui keegi kusagilt jälle toob esile või leiab jälle mingi uue pärli, sest et tegelikult Nublu leiti ka niimoodi SoundCloudist, et minu arust see on kihvt praegu, kus Eesti muusikamaastik on jõudnud, et on hästi palju selliseid nii-öelda avastamata pärle tegelikult veel, nii et mulle isiklikult meeldib see suund, kuhu suunas me hetkel trivime. Hea lugu. Kui sulle meeldis see video, siis pane kindlasti like ja vajuta ka siia alla subscribe.